En cherchant de la terre à parcourir le rond, si quelques voyageurs, touristes ou vagabonds se promènent à Breissac, il est tout surpris et pense en lui-même, c'est un petit Paris. Le goût, la symétrie y ornent chaque artère. Toutes méritent bien le nom de Canebière. La Concorde et l'Étoile peuvent toujours venir, elles verront ici leurs éclats ternir. Son clocher élancé ravit à Notre-Dame le cachet du lieu saint, où le recueil de l'âme suggère aux croyants dans l'ardeur de la foi l'obéissance sacrée de la divine loi. Breissac, mieux que Paris, a son pieux obélisque, granit du souvenir, monument symbolique. Sur ses flancs sont nommés les manquants de la guerre qui nous prient de chez eux d'être humains sur la terre. Ce tout forme un diamant serti dans la couronne, unique en ses beautés du tour qui l'environne. Au large, avec ses bois, s'étend un grand damier de champs et de prairies au plan irrégulier. Bacchus, Bricacérès, les honneurs du terroir. Quel motif pour un peintre et quels tableaux à voir. Tout au loin, les coteaux sont voués au mépris. Au record de la gloire, ils s'étaient entrepris. Autant leur épiderme si mince et si pierreux nous donnait un grand vin, célèbre et généreux. Les houes les ont scalpés. Râlant sous leurs entrailles, ils offrent maintenant le roc de leurs entrailles. Dès que l'aube apparaît, limpide et sans nuage, présageant pour le jour toute absence d'orage, le paysan breissacois prend espoir et s'apprête à se mettre au travail. Tout le monde est en fête. Là-haut, sur le plateau, de petits vouillons s'en vont en tortillant tout le long des sillons. Le bouvier qui les guide ne hait pas leur dressage. Profitons de conseils qu'ils prodiguent au passage. Dresser des jeunes bœufs est corvée pour la brute. La bête maltraitée s'excite et se rebute. Avant la mise au jour, ajuste sa pointure. Il n'aura pas l'effet d'un carcan de torture. Fixe au bout du fouet ta douceur magnanime. L'abus de l'aiguillon, moi je le nomme un crime. En songeant que tout être n'est pas né pour souffrir, tu feras un ami et non pas un martyr. Mon âme de poète avec mon cœur de père vibre à l'unisson. Le vôtre aussi, j'espère. Lorsqu'en secret j'épie un couple de fouvettes qui ont posé leurs œufs, fruits de leurs amourettes, vous ne savez pas où? Au fond d'un trou de mur de ma pauvre demeure. Là est un endroit sûr, à l'abri des averses et de la pluie vorace. Le logis est petit, leur nid tient tout l'espace. J'ai beau mettre à l'épreuve tous mes moyens d'optique, je ne puis observer jamais un domestique apporter la béquée à tous ces petits corps qui débordent du lit. Et pourtant, au dehors, les parents se relaient sans cesse à tire-d'aile, pour offrir aux tendrons la larve aux sauterelles, et calment sans arrêt leur titi de la faim. Ô dévouement sublime dans la chaîne sans fin, tour à tour se déroule jusqu'à la fin du jour. Quand la nuit par ses ombres prépare son retour, j'écoute tout pensif le hibou qui ulule, et confie ses acteurs au chant du crépuscule. Tout l'Orphéon répond à l'appel de son chef. Chaque voix monotone me parvient en relief. Répondant au grillon, la grenouille croasse, près du ruisseau qui coule comme la vie qui passe. La lune tout émue du désordre terrestre se plaît à contempler tant d'accords dans l'orchestre. Et le lot dans sa course m'envoie son doux murmure pour que je chante aussi l'hymne à la nature. Vaincu par le sommeil, j'échappe à mon envie d'ouïr jusqu'à l'aurore l'immense symphonie. Notre fleuve enchanteur ordonna un méandre. À ses bords capricieux, il a permis d'étendre au midi de Breissac sa fameuse presqu'île. Tout un peuple y vivait sur ces terres fertiles. Hélas, pauvre rivière, tes rives sont désertes.
Mais où donc sont passées tes barques si alertes? Combien de matelots utilisaient ton cours, et tu n'exigeais d'eux qu'un modique débours? Quelques planches unies suffisaient sur tes eaux au trafic du Quercy pour nager vers Bordeaux. Sur la route et le rail affuit ton opulence. L'avion dans les airs accroît ta décadence. Le progrès t'a déchu. Son virus homicide nous ronge comme toi, la France se suicide. Du haut de nos montagnes, au profond des vallons, les échos sont muets de nos vieilles chansons. Peu à peu, nos foyers, de plus en plus moroses, voient leur âtre s'éteindre avec leurs portes closes. Le vent du désespoir en émit la confiance. Va-t-il donc nous ravir notre brin d'espérance? Veux-tu bien m'écouter, fier, riche, insensible? Aime-toi quand tu vois la misère terrible, aimer tant de marmots tassés dans la chaumière. Assure-leur le pain, l'air sain et la lumière, si douce du soleil. Aie pitié du paysan qui regrette sa peine perdue dans l'ouragan. L'ouvrier par ses machines est réduit au chômage. Il était si joyeux au bon temps de l'ouvrage. Rends-lui donc son marteau, sa lime ou son haleine, tu l'entendras chanter tous les jours de la semaine. Tu sèmeras ainsi l'essor et la gaieté, d'où naîtront le bonheur et la prospérité.